Hai, Assalamualaikum. Hari ini saya menerangkan berkenaan dengan ketinggian dan ciri pandang darat fisika dan ciri pandang darat budaya di dalam peta topografi. Oke, kita masuk kepada topik yang pertama, yaitu ketinggian. Dalam peta topografi ini, dia tidak macam gambar yang kita gambar setiap hari itu. Dia hanya ada simbol. Jadi macam mana kita mau kenal pasti ketinggian di setiap suatu kawasan dalam peta topografi? Oke, ada 5 jenis cara macam mana kita mengenal pasti ketinggian. Antaranya adalah kontur, tanda aras, titik ketinggian, warna, dan juga stesen trigonometri. Oke, jenis yang pertama untuk menentukan ketinggian adalah kontur. Ini adalah gambaran mudah untuk memahami jenis kontur. Misalnya ada kontur di suatu kawasan. Maksudnya kawasan itu adalah kawasan bertanah tinggi, sama ada dia bukit, gunung, bergantung kepada dia punya titik ketinggian. Oke, cara mengenal pasti ketinggian yang kedua adalah melalui warna. Warna di suatu peta. Warna topografi kan dia tidak semua warnanya hijau, tidak semua warnanya biru, dan tidak semuanya warnanya jingga. Oke, biru menunjukkan laut dan juga sungai. Maksud laut dan juga sungai itu adalah kawasan yang rendah. Manakala hijau pun kawasan tanah pamah. Tanah pamah ini kan kawasan rendah atau kawasan yang landai. Manakala jingga nih kawasan bukit dan juga gunung ganang. Apabila banyak kawasan jingga di kawasan peta topografi itu, maksudnya kawasan peta topografi itu adalah kawasan yang mempunyai tanah tinggi. Seterusnya, dalam mengenal pasti ketinggian dalam peta topografi adalah melalui tanda aras, titik ketinggian, dan juga stesen trigonometri. Oke, melalui tanda aras ini biasanya terletak di kawasan jalan raya, kawasan landasan kereta api, dan juga di kawasan jambatan. Oke, manakala titik ketinggian nih, dia terletak di kawasan yang tiada kontur. Maksudnya kawasan itu adalah kawasan yang tanah pamah. Yang terakhir adalah stesen trigonometri. Stesen trigonometri ini di kawasan puncak bukit ataupun puncak gunung. Maksudnya situ stesen trigonometri ini adalah titik ketinggian bagi bukit dan tanah tinggi tersebut. Terusnya kita masuk kepada pandang darat fisika dan juga pandang darat budaya. Sebelum kita masuk lebih lanjut, kita kena tahu dulu apa itu fisikal dan apa itu budaya. Oke, fisikal nih adalah ciri pandang darat yang berlaku secara semula jadi. Sebagai contoh, bentuk muka bumi, saliran, dan juga manakala budaya adalah hasil daripada perbuatan manusia. Sebagai contoh, guna tanah, kegiatan ekonomi. Oke, kita masuk kepada pandang darat fisikal. Pandang darat fisikal terdapat berbagai jenis pandang darat fisikal dalam peta topografi. Antaranya adalah tanah pamah dan juga tanah tinggi. Dalam peta topografi kan hanya ada simbol dan juga gambar-gambar. Jadi macam mana kita tahu melalui simbol itu ianya kawasan tanah tinggi. Oke, sebagai contoh tanah pamah dan juga tanah tinggi. Macam mana kita mau tentukan kawasan itu adalah tanah tinggi ataupun bukan tanah tinggi adalah melalui titik ketinggiannya, yaitu sekiranya tanah tinggi melebihi daripada 180, manakala kawasan bukan tanah tinggi adalah kurang daripada 180. Sekiranya ada soalan yang berbentuk mencari kawasan tanah tinggi, jadi kita boleh cari kawasan tanah tinggi itu melalui kontur dan juga titik ketinggiannya. Itu oke, kita masuk kepada pandang darat budaya. Pandang darat budaya ini kan hasil daripada perbuatan manusia. Oke, antaranya adalah kegiatan ekonomi. Kegiatan ekonomi di suatu kawasan, sama ada dia pertanian, perlombongan, perhubungan dan pengangkutan. Perhubungan dan pengangkutan seperti jalan raya dan pertempatan. Oke, kita masuk kepada soalan pertama, yaitu apakah nama simbol yang terdapat di rujukan grid 878803? Sebabkan kamu sudah belajar rujukan grid, kita terus masuk 878, kira sini ada 8 kan? Ada 10, jadi cari ke 8. 87, 8 dekat sini. 8, 7, 3, 8 kan 878, 803. Oke, kita terus garis untuk senang. 878 803. Oke, dapat. Ini adalah apa bentuk ketinggian yang ada di sini? Segitiga kan? Oke, segitiga itu bentuk simbol apa? Segitiga itu adalah bentuk simbol stesen trigonometri. Oke, itu adalah jawaban bagi soalan pertama. Seterusnya kita masuk kepada topik kita yang kedua, yaitu soalan yang pertama. Apakah simbol kawasan yang terdapat di rujukan grid
3248. Oke, terus masuk 3248. Jadi gariskan supaya kita lebih mudah dapat kawasan tuh. 3248 kawasannya. Oke, kawasan ini apakah jenis simbol yang terdapat di kawasan 3248 nih, di rujukan grid 3248. Oke, berdasarkan pilihan jawaban tuh, dia ada hutan prima, tasik, kelapa sawit, dan juga padi sawah. Oke, berdasarkan bulatan nih, dia hanya ada kelapa sawit daripada pilihan jawaban tuh. Jadi, pilihan jawabannya adalah kelapa sawit. Oke, soalan yang kedua adalah analisis hubung kait ciri pandang darat fizikal dan ciri pandang darat budaya di Teluk Intan. Oke, peta nih adalah peta Teluk Intan. Oke, kita tengok dia punya ciri pandang darat fizikal dan ciri pandang darat budaya. Apakah kaitannya? Oke, kalau kita tengok ciri pandang darat fizikal yang paling jelas di sini adalah saliran. Ini adalah ciri pandang darat fizikal. Oke, apakah hubung kaitnya dengan ciri pandang darat budaya? Oke, salah satunya adalah pertanian, perikanan, pelabuhan, dan juga sumber air. Oke, itu saja penerangan saya bagi ketinggian dan juga ciri pandang darat fisikal dan ciri pandang darat budaya dalam peta topografi. Sekian, terima kasih.